Ахуырадон аз йӕ тӕмӕны бацыд ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ӕрхӕццӕ уыдзысты фӕлварӕнтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕм цӕттӕ кӕнын райдайын хъӕуы рагацау. Уӕлдайдӕр та дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн ныр фӕзынд ноггӕнӕн фӕлварӕны агъоммӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн ӕвзӕрст предметӕй. Лӕвар. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны скъолаты Фӕзындысты онлайн-ахуыртӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Ахуыртӕ аразынц нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Архонкӕйы дыккӕгӕм скъолайы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуырты райдайӕны размӕ ӕнӕмӕнг скусын кӕнынц ноутбуктӕ. Электрон ахуырты фӕтк сӕм сӕ ахуыргӕнӕг куы арвиты, уӕд сӕрмагонд ссылкӕйы ӕххуысӕй ног лӕвар онлайн-скъолайы лекцитӕм байхъусынц. Ныр нӕ республикӕйы хистӕр кълӕсты скъоладзаутӕ репетиторты боны фӕткмӕ баст нал сты. Могу заниматься собственным тайм-менеджментом и выбирать. Мӕхи фадӕттӕм гӕсгӕ мӕ бон у кусын, мӕ бон у ӕвзарын, кӕд хуыздӕр уыдзӕн урокмӕ байхъусын ӕмӕ бакӕсын, уый дӕр, уымӕн ӕмӕ баззайынц программӕйы видеоурокты хуызы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны вебинарты лекцитӕ алы предметӕй дӕр цалдӕр боны фӕстӕ фӕзынынц интернеты тыгъдады. Ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ сын хай кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Ассоциация молодых педагогов-ы минӕвӕрттӕ. Ӕрмӕджытӕ равзарынц ӕрвылбон дӕр къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ фӕссихор. Гуманитарон предметтӕ техникон ахуыртимӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Онлайн-формат методисттӕ ӕмӕ ахуырдзауты ахастдзинӕдтыл ӕвзӕрырдӕм нӕ фӕзыны. В очном формате мы как бы. Комкоммӕ форматы рӕстӕг ахуыргӕнӕгимӕ нӕ бастдзинад нӕ хӕлы. Ахуыргӕнӕг нын бакӕсы лекци, уый фӕстӕ ма нӕм фарстытӕ куы сӕвзӕры, уӕд сын бӕлвырд дзуапп ратты. Ӕнцон ма уымӕй у ӕмӕ лекцимӕ байхъусгӕйӕ ахуыргӕнӕгӕн фехъусын кӕндзынӕ, бамбӕрстай ӕрмӕг ӕви нӕ. Уӕлӕмхасӕн платформӕ фӕлварӕнты агъоммӕ саразын бахӕс кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Эпидемиологон уавӕр хъуамӕ ахуырадон процесс ма фӕкъуылымпы кӕна. Проект куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн, уымӕ йӕ хъус дары ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ. Онлайн-форматы фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуыртӕ ахӕсдзысты дыууынӕм майы онг. Все темы кодификатора за эти 40 Кодификаторы темӕтӕм гӕсгӕ ацы 40 урочы фӕлгӕты алы предметӕй дӕр скъоладзаутимӕ ӕрдзурӕн ис цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтыл бакусын вебинары фӕлгӕты. Фылдӕр хатт спайда кӕнӕм презентацийӕ. Лӕвар онлайн-скъолайы фӕрцы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг баллты бӕрцмӕ бафтдзӕн, уый та алы абитуриенты дӕр фӕхӕстӕгдӕр кӕндзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бюджетон бынатмӕ. Ахуыргӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнӕн райсӕн ис къуыри дыууӕ хатты сахатгай алы скъоладзау дӕр йӕхиуыл куы куса, уӕд. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.